Yo consideraba a mi amiga Morela con un sentimiento profundo, aunque muy singular. La había conocido por casualidad muchos años antes y, desde nuestro primer encuentro, mi alma ardió con un fuego desconocido para mí hasta entonces. Pero no era el fuego de Eros, era un ardor extraño, indefinible, que me perturbaba al no poder comprender su naturaleza ni regular su intensidad. Aún así, nos tratamos y el destino nos unió ante el altar. Nunca hablé de pasión ni pensé en el amor. Ella, sin embargo, huía de la sociedad y se dedicó por completo a mí, y eso me hizo feliz. Asombrarse es una felicidad y soñar también lo es. La erudición de Morela era profunda. Sus talentos no eran comunes y su fuerza mental era gigantesca. Lo comprendí pronto y en muchas materias me convertí en su discípulo. Pero también descubrí que, quizás por haber estudiado en Presburgo, ella ponía ante mí una gran cantidad de obras místicas, generalmente consideradas como la escoria de la literatura alemana. Esas obras, no sé por qué, eran su estudio favorito, y si con el tiempo también fueron el mío, fue por la poderosa influencia del hábito y del ejemplo. Aún así, mis convicciones no estaban basadas en ideales místicos. Nada de lo que leía se reflejaba en mis pensamientos ni en mis actos, y convencido de eso, me entregué por completo a su guía y entré con corazón firme en el laberinto de sus estudios. Cuando, sumergido en aquellas páginas aborrecibles, sentía encenderse dentro de mí un espíritu igualmente aborrecible, Morela tomaba mi mano fría y, escarbando entre las cenizas de una filosofía muerta, extraía palabras graves y extrañas que ardían en mi memoria. Y así pasaban las horas, yo, a su lado, escuchando la música de su voz, hasta que su melodía se llenaba de terror. Una sombra caía sobre mi alma, yo palidecía y temblaba internamente ante aquellos tonos sobrenaturales. Entonces el gozo se convirtió en horror y lo bello se tornaba espantoso, como Hinnom se convirtió en Gehenna. No es necesario expresar con exactitud el carácter de estas discusiones. Quien conozca algo de moral teológica las imaginará. Quien no, difícilmente podría comprenderlas. El panteísmo vehemente de Fichte, la metempsicosis pitagórica y sobre todo las doctrinas de la identidad según Schelling eran los temas que más deleitaban a la imaginativa Morela. La identidad personal, esa que Locke define como la continuidad de la conciencia, se volvía asunto de profundas reflexiones, pero sobre todo el principium individuationis, la pregunta sobre si la identidad se pierde o no en la muerte, era para mí objeto de intenso interés, y lo era aún más por la manera agitada con que Morela hablaba de ello. Llegó un momento en que el misterio del carácter de mi esposa me oprimía como un hechizo. No podía soportar más el contacto de sus pálidos dedos, ni el tono profundo de su voz musical, ni el brillo melancólico de sus ojos. Ella lo sabía todo, pero no me reprochaba nada. Parecía comprender mi debilidad o mi locura, y sonriendo lo llamaba destino. Parecía comprender también la causa, para mí desconocida, de mi creciente alejamiento, pero nunca explicaba nada ni lo mencionaba. Aún así, era mujer y se consumía día tras día. Su mejilla adquirió una mancha roja constante. Las venas azules de su frente se hicieron prominentes. Llegó un instante en que mi compasión floreció, pero al siguiente encontraba su mirada profunda y mi alma se enfermaba, sintiendo el vértigo de quien contemplaba un abismo insondable. ¿Diré que ansiaba con fervor el momento de su muerte? Así era, y aún así su frágil espíritu se aferró a su cuerpo durante días,
semanas, meses interminables, hasta que mis nervios torturados vencieron mi mente y me encontré enfurecido por aquel retraso. Con corazón demoníaco maldije los días, las horas, los minutos que parecían alargarse mientras aquella vida declinaba como sombras al caer la tarde. Pero una noche de otoño, cuando no soplaba viento en el cielo, Morela me llamó a su lado. Una bruma oscura cubría la tierra, un resplandor fosforescente flotaba sobre las aguas y entre el follaje otoñal parecía descender un arco iris. Este es el día de los días, Dijo. un día para vivir o para morir. Es un día hermoso para los hijos de la tierra y de la vida, y más hermoso aún para las hijas del cielo y de la muerte. Besé su frente y ella continuó. Voy a morir, y sin embargo, viviré. Morela. Nunca hubo días en que pudieras amarme, pero a la que aborreciste en vida, la adorarás en la muerte. Morela. Voy a morir, pero en mí hay una prenda del pequeño afecto que sentiste por mí. Cuando mi espíritu parta, el hijo vivirá. Tú, hijo. Pero tus días serán días de dolor. Ese dolor que nunca se borra, como el ciprés nunca muere. Ya han pasado tus horas de felicidad. La alegría no se recoge 2 veces en la vida, como las rosas de Paestum no florecen 2 veces al año. Ya no jugarás con el tiempo. Desconocerás el mirto y el vino. Llevarás sobre la tierra tu sudario, como el musulmán en la Meca. Morela, ¿cómo sabes esto? Pero ella volvió su rostro, un temblor recorrió su cuerpo y ya no habló más. Y tal como predijo, su hijo, que no respiró hasta que cesó la respiración de su madre, vivió. Una niña. Y creció de manera extraña, en estatura y en inteligencia, hasta parecerse perfectamente a la que había muerto, y la amé con una pasión que creí imposible. Pero pronto ese amor se oscureció, porque la niña crecía con demasiada rapidez y en su mente aparecían facultades adultas. Las lecciones de la experiencia salían de labios infantiles, la sabiduría y las pasiones de la madurez brillaban en sus ojos pensativos. Mis sentidos quedaron aterrados, no podía ocultármelo más ni rechazar aquellas certezas. ¿Cómo no iban a deslizarse en mí sospechas espantosas? ¿Cómo no iban a surgir en mi mente las teorías extrañas de la enterrada Morela? Podía soportar que su sonrisa fuese la misma, podía soportar que sus ojos fuesen idénticos, aunque penetraran en mi alma igual que los de Morela. Pero en su frente, en sus cabellos, en sus dedos pálidos, en el tono bajo y musical de su voz, y sobre todo, en las palabras exactas de la muerta brotando de los labios de la viva. Ahí encontraba alimento para un pensamiento devorador, un gusano que no quería morir. Así pasaron 10 años y mi hija seguía sin nombre. La llamaba hija mía, amor mío y nada más. El nombre Morela había muerto, pero llegó el día del bautismo y allí, frente a la pila, dudé. Muchos nombres acudieron a mis labios, nombres de belleza, de sabiduría, antiguos, modernos, pero de pronto, sin saber por qué, un demonio dentro de mí me impulsó a pronunciar un nombre prohibido. Musité. Morela. Y en ese instante, la niña tembló, alzó sus ojos al cielo, cayó sobre las losas negras de nuestra cripta y dijo:
Aquí estoy. Aquel sonido entró frío en mis oídos y ardió en mi cerebro como plomo fundido. Desde entonces, la palabra Morela fue el único sonido de mi vida. La tierra se oscureció, el tiempo dejó de existir y entre todas las sombras del mundo solo veía una. Morela. Ella murió y con mis propias manos la llevé a la tumba. Y reí, una risa amarga e interminable, al no encontrar rastro alguno de la primera Morela en la cripta donde enterré a la segunda.